ôl I gwasanaeth Clwb 7 arall. Nawr, hon yw'r gwasanaeth olaf yn ein cyfres mae Iesu yn fyw. Os ydych chi'n cofio, wythnos diwethaf, ni wedi gweld bod Iesu wedi danfon yr ysbryd glân. Wedi danfon I byw yn ein calonau ni, felly bod Iesu gyda ni trwy'r amser. Ond beth digwyddodd wedyn? Wel, chi'n gweld, oedd y pawb oedd yn credu yn Iesu. Oedd yn credu mae Iesu yw mab Duw, wedi dod at ei gilydd I dysgu mwy am y dyn yma, mab Duw, Iesu. Ac o'n nhw eisiau bod gyda pobl oedd yn credu'r un peth. A dyna'r eglwys gyntaf. Nawr, heddi, mae yna lot fawr o bobl yn meddwl mae'r eglwys, y gair eglwys, yn meddwl yr adeilad lle mae Cristnogion yn mynd ar bore dydd Sul. A mae hwnna'n eitha gywir. Ond, beth mae'r eglwys, mae'r gair eglwys yn meddwl yn wir, mae'n meddwl y pobl, y Cristnogion, pobl sydd yn credu mewn Iesu, pobl sydd eisiau gwybod mwy am Iesu. A'r pobl sydd yn dod at ei gilydd I bod gyda'r pobl sydd yn credu'r un peth, I dysgu am Duw, am Iesu, ac I foli Duw, I canu caneuon, I dysgu mwy, I darllen y Beibl, I gweddio gyda'n gilydd. A dyna beth oedd y pobl ar y Pentecost gyntaf yn wneud. Nhw'n dod at ei gilydd I bod gyda'i gilydd. Nawr mae 2 fideo bach dy fi I dangos beth mae plant heddi yn meddwl. Pam ydyn nhw'n mynd i'r eglwys? A dyma nhw. Rydw i'n hoffi mynd i'r capel oherwydd gallaf weld fy ffrindiau ac cael hwyl wrth dysgu amdano Iesu. Rydw i'n hoffi mynd i'r capel I dysgu am Duw a cael hwyl gyda fy ffrindiau. Wel, diolch Seren a Dylan am rhannu eich rhesymau dros hoffi mynd i'r capel. A chi'n gwybod, mae'r capel yn gallu bod yn lot fawr o hwyl, achos mae pobl sydd yn credu'r un peth yn dod at ei gilydd, a bod ni gyd yn dod I fod yn ffrindiau wedyn. A ni'n cael hwyl, achos dwi'n rhedeg clwbiau plant a clwbiau ieuenctid, a ni'n cael lot fawr o hwyl yn chwarae gemau, ni'n rhedeg y gwmpas, ni'n cael cystadlaethau, a ni'n cael lot fawr o hwyl wrth dysgu am Iesu a canu a gweddio a darllen y Beibl. Ond mae Iesu'n dweud bod bydd pawb yn gwybod bod e dal yn fyw wrth iddyn nhw gweld y pethau da mae'r eglwys yn wneud yn y cymuned. A mae'r eglwysi yn Nghaerffili yn wneud pethau da yn y cymuned. Falle chi wedi gweld rhywbeth maen nhw'n wneud. Mae yna banciau bwyd, lle os ydych chi angen bwyd, chi'n mynd I cael bwyd. Mae yna mwy nag un banc bwyd yn Nghaerffili, yn eglwysi yn Nghaerffili. Mae yna beth maen nhw'n galw street pastors, a maen nhw'n pobl sydd yn mynd allan ar y strydoedd yn y nos I cadw'r strydoedd yn saff. Mae yna projects sydd yn helpu pobl sydd heb tai, sydd yn byw ar y strydoedd I rhoi dillad a bwyd iddyn nhw. A wedyn, mae Clwb 7 y ffrindiau fi sydd yn Clwb 7 ni'n mynd mewn I ysgolion I wneud pethau fel hyn. Dyn ni'n mynd mewn I ysgolion I helpu gyda darllen. Mae yna grwpiau lles. Dyn ni'n wneud grwpiau lles yn ysgolion. Ac dyn ni'n clwbiau amser cinio hefyd. A dyn ni'n cael lot fawr o hwyl. A chi'n gwybod beth? Mae hyn fel capel hefyd.
Achos dyn ni'n dysgu am Iesu, dyn ni'n mynd i gweddio mewn eiliad, dyn ni'n mynd i cael can, a ni'n dod at ei gilydd i wneud y pethau yma. Felly mae hyn fel capel hefyd. Felly, nid jyst yr adeilad yw'r eglwys, ond y pobl. Pobl sydd yn credu mewn Iesu. Nawr, dwi'n mynd i gweddio, a wedyn, os ydych chi eisiau gwneud gweddi fi, gweddi chi, chi'n gallu dweud amen ar y diwedd. Gweddiwn. Arglwydd Duw, diolch bod ti wedi danfon yr ysbryd glân i byw ynddo ni. Diolch am yr eglwys, am y pobl sydd yn wneud pethau da yn y cymuned. Jyst yn gofyn i ti edrych ar ôl y plant sydd yn gwylio'r gwasanaeth yma, yn cadw nhw'n saff dros hanner tymor, felly bod nhw'n dod nôl yn barod am tymor yr haf. Diolch i ti yn enw'r Iesu. Amen. Nawr, bydd ni'n gweld chi ar ôl hanner tymor, felly cadwch yn saff. Ewch i cael lot fawr o hwyl, gobeithio bydd y tywydd yn neis bod chi'n gallu mynd allan a cadw'n saff, a bydd ni'n gweld chi ar ôl hanner tymor. Hwyl!